Ntawm no kuv thaj teb os, es kuv yog Ntxawm Yaj na, kuv coj nej peb mus saib kuv thaj teb os. Yog nej nyiam thiab yog nej xav saib thiab yog nej xav pom ntxiv no ces nej pab subscribe rau kuv na. Ces no zaub qhwv, zaub qhwv na, zaub qhwv, zaub qhwv uas qhwv qhwv na, sim no, los puag tid zaub qhwv, zaub qhwv ces no zaub Meskas. No yog qij, ntawm no yog ib tug phauj thiab tus yawg laus cov teb qij, qij thiab qij xwb xwb ces no na, qij me cov loj loj no qij Meskas, cov me no qij Hmoob. Cov tom no zaub Meskas thiab zaub nplaig nab, zaub nplaig nab Meskas na. Lawv kuj nyiam noj kawg thiab os, zaub nplaig nab no na, lawv nyiam noj kawg lawm. Puag tid, puag tid, puag tod, tsis sawv ntsug tom no yog taum mog, taum mog xa mawj lawv twb de tas, tshuav dog dig lawm xwb. Li no lawm puag tid lawm thiab no yog ib tug phauj thiab tus yawg laus qhov. Hnub no yog hnub 11 hli ntuj vas thib 2 xyoo 2021 na.